¿Qué se utiliza para tratar el bruxismo? Placas de miorelajación o placas miorelajantes, ¿sí? Son placas de acrílico rígidas, tienen que ser rígidas las placas para tratar el bruxismo, no es lo mismo que las placas que se usan de contención posteriores a la ortodoncia ni las placas que se utilizan para realizar blanqueamiento. Estas tienen que ser rígidas porque cumplen una función que es la de absorber las fuerzas que se producen durante las horas de sueño de manera inconsciente en nuestra boca. Estas placas van colocadas en el maxilar superior, siempre van en el maxilar superior, que es el maxilar fijo, ¿sí? Estas placas tienen que tener determinadas características. Estas placas no copian como si las placas de ortodoncia, las placas de contención, no copian las caras oclusales. Fíjense que en las caras oclusales son lisas, porque la idea es que la mandíbula, cuando se realicen los movimientos inconscientes del bruxismo, la idea es que la mandíbula pueda resbalar sobre el maxilar, la fuerza es absorbida por la placa y están protegidas las superficies dentarias, ¿sí? También, si se fijan, esta placa en su sector anterior tiene esta guía que se llama desoclusión anterior canina y principalmente sirve para eso, para desviar la mandíbula y evitar el contacto. Estas placas deben utilizarse todas las noches y yo a veces también les digo a mis pacientes que pueden agregarla en algún horario del día que ellos hayan detectado que por algún motivo, alguna actividad o por alguna razón sienten tensión en su boca y sienten que están apretando, ¿sí? Que eso pasa mucho también una vez que el paciente se da cuenta de que bruxa, empieza a detectar momentos durante el día en los cuales también realiza esta actividad y se puede agregar el utilizar la placa en esos momentos.